Molweni kaPhindi. Namhlanje sawuncokola ngezinto ezingenziwayo apha eCape Town. Namhlanje sise-Cape Town. Kukho into ezingenziwayo apha kulo mhlaba siphila kuwo waseKapa. Number one, uyabona apha eKapa xa uhamba ebusuku ngaske ungathi kanti uhamba netsheri yakho, ngoba xa uhamba netsheri yakho ingxaki ngakhona. And then udibane noobhuti and then bafuna ukurobha uqonda mawuthethelela itsheri yakho, and then izitshebe ziyahlaba and then ugoduke kule ngcwaba. Number two, ebusuku apha eKapa kwilokishi zaseKapa awulwi netsheri yakho ebusuku, nixabane mhlawumbi nixabulisane umtsalingana. Loo nto leyo iye ilindele into yobana ngaba akhale, and ke wakhala baphuma abahlali abazube bebuza uba kwenzeka ntoni, bazawuphuma sebesithi sidikiwe ngamazom. Iyawuthi icacisa loo tsheri yakho uzawube sewugoduka wena ole ngcwaba. Number three, apha eKapa ke sisuka kwiindawo ngeendawo, abanye basuka kooMonti, abanye basuka kooTsolo, abanye basuka eNgcobo, abanye basuka eNtabethemba. Sisuka eNtabethemba Siteke. Uyabona xa usuka masithi usuka phaya eNtabethemba okanye usuka eSiteke, suthetha into eziphuma ecaleni ngendawo ongayaziyo, mhlawumbi uthi hayi abantu baseMonti, kodwa omnye umntana beke wasengxakini besithi abantu bakuTsolo, and then baze bangamaqaba and then bathi ibranti. Loo mntana lowo waphantse walingcwaba. Sithetha nje ngoku andiqondi uba usahlala kulaa ndawo behlala kuyo, ngoba kwakunyanzelekile uba amadoda akuTsolo nabafazi bakhona bamenze ingcwaba qha into nayo amapolisa angenelele uba no, akunyanzelekanga ade abele ingcwaba lo mntana. So awuthethi nje nanjani na, uzawugoduka ole ngcwaba. Eyokugqibela, eyesihlanu, jonga xa urojiwe ne, eKapa kuyarojwa ke ilokishi zalapha, umntu urojwa oko. Xa urojiwe suye emapoliseni ufike uxelele amapolisa uba mhlawumbi abantu bakurobhileyo uyabazi, ufike ubaxelele. Uba uyayenza loo nto ke yenze into nayo uwacenga amapolisa uba angakuxeli uba wena ungubani, and angakubizi into zobungqina uba uyome ekoti utestifaye uba lo mntu undirobhileyo ewe nguye lo. Laa nto leyo iye ibangele uba amaparapara akwazi uba ashaye irawundi, because amaparapara maninzi, kubanjwe liyi-one ashiyeke amanye sive uba umenyusi nguye lubambise ingqina labo. Loo nto leyo iye ibakhuthaze bona ngaba bazame iindlela ezibuyayo uba uhlala kwalapha ereni, bavizithele apha ereni yakho and then ubele ingcwaba. Yokugqibela leyo namhlanje, ezinye zange ndikuphathele kakuphinde kwakho umoya. Iyahlokonyelwa i-life guys, ufuna ugoduka ole ngcwaba.